Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem titalan na. There are some things that I may not know. There are some places I cannot go, but I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him in my heart. Yes, God is real, real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole, and His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him in my soul. I cannot tell just how you felt when Jesus washed your sins away. But since that day, and since that hour, my God has been real, for I can feel His holy power. Yes, God is real, real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole, and His love for me is like pure gold. Yes, my God is real, for I can feel Him in my soul. Yes, God is real, for I can feel Him in my soul. In my soul. Naimbag orasyo gagayam, nadaduman ti programa tayo Timek Tinamdama. May isa nga panagministro ti Our Great Hope Today Ministries. Ti programa Timek Tinamdama, may isa nga kaman ti Adventist World Radio, ken kastamet ti Hope Channel International. Agyaman kami tadda kay dita, nagururay manen nga sumangbay, ti programa Timek Tinamdama, manggiganan ti innemapulo kitinem nga pagpagilyan. Na ito'y tiga YMU ti Radio, Pastor Vic Ariola III. Ketita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayatunay,
Anyan nga nagimbag, timang lukib manan tinasantuan asurat, tinasantuan nga Biblia nga gugwayan dagiti amin asasaw ti kinapud mo. Makisasaw kami keng kapo, babaen ti daytoy nga kararag. Ket ammumi nga makisao kamet babaen ti panakabistrad dagitoy agkakapatay nga sasaw nga gapo ti Santa Biblia. Tulungan na kami babaen ti pamati. Nagtalagkeng ka o ako. Ket iti daytoy nga oras palupusan men ni Apo Jesus. Ngayson timang tagikwa kadagiti panagbiag mi. O Apo agyaman kami amin kadagiti naayat agagayem agraman pamilyada. Agdengdengeg dati daytoy nga kanito. Kadagiti kakapatay nga sasaw. Pangasi Apo. Dati nakaskas daw apang bendisyon mo, ipaay mo ti kamaan, dagiti amin nga pamfamilyas. Na darag dengdengeg kita ito nga kanito, sika o at o Diyos may amanagayan. Itag-ay may ken itandudumi, gaputi ado kinamanagayat mo. Bendisyon namon da ito nga adal. Agyaman kami, tamakisasaw ka kada kami. Ay ayaban na kami ti da ito nga oras. Na umay makipag-adal. Kadagiti kakapateg nga saso magsipod ta din nawat mida. Tinapateg, anagan mo. Amen. Ken amen. Adalan tayo ti daytoy akan ito. May papan dagiti nakaskas daaw nga aramiden ti tao inton makisao ken ni Apo Dios. When adalan tayo no kasano ti panakisao kani Apo Dios. Di muna nga teksto tayo kahit kuman nga basahan tayo iti libro iti Lucas. Kapitulo 11 versikulo 1. Dagitoy nga kakapateg nga sao ni Apo Dios. Idala na tayo babaen iti sursurat ni Dr. Lucas. Ket kastoy ti kinunana kakabsat ng kanyo. Ket naramid nga idi adda iti maysa adiso nga agkarkararag. Ken itinalpas maysa kadagiti adalan na kinunana kankwana. Apo, isuro na kami nga agkararag. Akasmet iti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. Gagayem, anyan nga nagimbag, mapangyo na iti adal tayo, may papanta panakisao ni Apo Diyos. Katumay na iti nga saludsod. Anya kadi ti dinawat dagiti adalan ken Jesus nga isuro na kadakwana. O nalawag, nga ibaga iti kapitulo 11 versikulo 1 iti libro ti Lucas. May papanti panangisuro ni Apo Jesus no kasano iti panagkarara. Gagayem isuro na ida ngagkarara. Dayta tikid daw dagiti adalan. Isu ko ti daytoy nga programa nasken na adalan tayo met iti agkararag kas iti panagkararag iti ni Apo tayo nga Isus. Tapno denggen na ken sungbatan na dagiti kararag tayo. Anya, ti kunaen ti adal tayo, ti rebeng tayo nga pagkararagan. Ije Lucas 11 versikulo 2 ituloy tayo kastoy ti kunana tinasantuan nga surat basaek gagayem ket kinunana kadakwada no agkararag kayo kunayo amami nga daka sa dilangit. Madaydayaw kumatinagan mo. O may kuma iti pagayatam no kasano ijay langit kastamet dito itaga. Isu nga tirebeng tayo pagkararagan awan sa bali no saan nga ni Apo tayo nga Jesus. Naglawag nga kunana to'y amami. Amami kunana di jay. Gagayem, anya ti kahit nasa uwan ti amami. Ti managayap nga ama. Na nakasagana, na dungeg, kadagiti araraw tayo. When, rebeng tayo tagkararag.
iti amami, nga iso dayto iti kararag nga may paay iti Dios. Gagayem agragragsak ken Apo Dios babaen iti anyang anagan no kararag tayo. Awanan nga sa bali anagan amay tagay gagayem no agkararag tayo babaen itinagan ni Apo tayo nga Jesus. Nagbiag dito daga ket ammuna dagiti masapsapol tayo akas kuna iti libro ti Hebreo kapitulo 4 versikulo 15. Amok na datay amin ado dagiti banag nga kasapulan tayo ti daytoy nga biag. Nga magyaman tayo ta bimangon tayo nga nabigatan as si bibiyag. Na dati maysa nga kabsat kuna nagyamanak na nadaanak manen iti biag. Titunggal bumangonak iti bigat. Ket makitak ti aranaar iti agsapa. O Apo agyamanak tinikanak iti biag. No maturog tayo iti rabi, ket italaga tayo dagiti biag tayo ken kuana. Kunaen tayo o Apo aginanaakon iti daytoy nga rabi. Ikanak kaditi nasamit apan naturog panaginana. Ket idatagkon iso ko kon ti panunot ko, ti pusok, ti biag ko ken ka. Itan ta aginanaak ket maturog akon iti agpatnag. Adu dagiti tattao kadagitoy a panawen. Nga gaputi kinabusog da, gaputa nagrenek da nga nang nangan, ay ket agdungsada pa yen ket malipatan da pa yen piman iti agkararag. Adu ti kakasta nga tattao. Kunaen ti research, nga adu dagiti tattao maturog nga dida ipagaro nga agreeing dapay nga si bibiyag iti kabigatan na. Adu dagiti tattao nga maturog nga agtultuloy mo tenday nga turog aging gana nga awanen iti angas na. Isu nga nasken ti balakan ti nasantuan nga surat nga umawag tayo ken ni Apo Jesus. Italaga tayo dagiti biag tayo ken kuana sakbay iti panaginana tayon ken panaturog tayon ti rabi. Ta aduda dagiti maturog ngem saan danton nga agreeing. Anyan nga nagimbag ti balakan ni Apo Dios. Ngadda kuma dayjay agtultuloy nga koneksyon tayo iti manakabalin nga Dios. Iti libro ti Juan 14 versikulo 14. Agragragsak tayo ken ni Apo Dios babaen itinagan na gapu tadayta man nakabalin anagan na ikarina ti panakaisalakan. Ikarina ti talna ti panunod. Ikarina iti naisagana nga biag nga naisuko ken ni Apo Jesus. Ikarina iti natalged a panagtalek nga inton inyawat mo iti biag mo ken ni Apo Jesus. Babaen ti kararag. Saan tayo pagdanagan no anya pa iti mapasamak a sumarunod. That we are safe in the hands of God. Natalged tayo dayta nga isusuko nga biag iti panakabalin at datay nga natalged iti ima ken panangaywan ni Apo Dios. Gagayem anya kaditi kuykuyog kadagiti kararag ko. Namapantayo nga basaen ti libro ti Filipos kapitulo 4 versikulo 6. Ibaga na ditoy gagayem dagiti nakaskasdaaw abanag nga masapul ko mga adda dagiti panagkararag tayo. Kunana basaen ti libro ti Filipos dalawa gagayem babaen ti nasantuan nga surat nga adda ko kunana dito iti libro ti Filipos
adda kuma dayjay ripna tayo panagyaman. Panagyaman kunana ditoy. Iso nga tinagsurat iti libro ti Pilipos. No kitaan tayo dito nga libro, linaon na dagiti adu nga panagyaman. No basahin nyo dito nga kapitulo o no libro, iti Biblia, libro ti Pilipos, makita nyo dagiti adu nga panangibagana nga panagyaman. Kat amuyo kakabsat, basahin man tapno mapasingkedan dito nga adal tayo. Pilipos 4 versikulo 6, nalawag no kunana to'y di kay madanagan iti uray anya. No di ket kadagiti so amin amay pakaammo kuma kadagiti daw dawat tayo iti Dios gapu iti kararag kan araraw agraman iti anya panagyaman. Panagyaman. No daduma kakabsat adumot dayjay panagdawdawat tayo kani Apo Dios nga awampay dayjay panagyaman tayo man. Kas nga ta istorya iti maysa nga manurat nga kinuna na ti maysa panawen adadwang angheles nga kinimisyon iti Dios Ama. Maysa kadagito angheles bumabal sa di langit. Kunan da itong istorya. Ala istorya nga madamaadal tayo. Ket kuno na ti Diyos Ama, o mapangka, kunan na di nga angkeles. Mapangka di baba, ket mapamuman alaen, dagiti amin nga kidkid daw, dagiti tattao. Ibagam kadakwada nga isurat da amin, dagiti nga kidkid daw da. Uwan Apo, kas na ibagam, si papakumbaba agtulog nga mapan ijay daga. Tapno anak amin dagiti kidkid daw dagiti tattao. Napan garud kas kunan ti istorya daytoy nga angheles. Katrinugyanan iti nagurnong napan kadagiti na duma-duma nga komunidad, syudades, nastasyon. Kalpasan na daytaya imbaga ti Dios Ama sigun ti istorya. Inayaban namot ti maysang anghel ket kinunana, mapangkamot ijay baba anak ko. Mapangka di daga sarun mom timon una nga nagikidawak nga mapanagdawat dagiti kidkid daw tapno maurnong. Ngem sikamot bumaba ka tapno mapamumot urnungan dagiti amin nga sursurat iti panagyaman da kadagiti adu nga imbag nga impapay ko. Kadagiti tattao ijay daga. O kas kinunam o Apo agtulnog at amapan. Napan garud dayti may kadua anghel. Nagurnong kadagiti adu nga panagyaman. Panagyaman dagiti adu nga imbag. Nanay paay kadagiti adu nga tattao. Napan met kadagiti adu nga barbarangay, komunidad, syudades, ken nastasyon. Idin na danunan nga agsublida di langit, agsipit ko na ti Ama, kalpasan na, ti may sangal daw, agsublida mo't laeng, ket alaen dan dagiti na urnong. Muna da di munang anghel, nagurnong ka dagiti amin nga daw dawat. Kidkid daw, dagiti adu nga tattao. Kalpasan na si marunumat, dagiti si maru anghel nga napan nagurnong, kadagiti panagyaman. Adu nga nailanad nga sorsorat ti panagyaman. Idin sigon ti istorya dadan di langit. Kuna ti Ama, Diyos Ama, asinudan dagiti insangpet mo nagapu di daga nakidkid daw. O kuna ti anghel ngayon mo na. Haan na malaon Apo daytoy dakkel a manukong. Dagiti kidkid daw ti adu nga tattao. Adu pay ti naregreg itinak panagbanya nga agsubli ti langit. Hangko pa'y naala amin ida. Tan na malaunan dati ag tutuon napnoonay nakidkid daw dagiti tattao nga agapu di daga.
O kuna ti Diyos Ama, anyan, nakaskas daaw, na dagitoy nga tattao, adu dagiti kitkit daw na. Bueno, inaiban na, di may kadong anghel, sigon ti istorya. Ket kinunana ti Diyos Ama, annadan dagitay inalam nga naurnong mo nga panagyaman. Kahit kumot nga makita, no kasano iti reget nga panagyaman dagiti tattao, manipod jay daga. O day di anghel ko na o apo, agladi itak launay. Nagsursurak manipod, ijay amyana naging gana jay bagatan, jay daya yung gana tilaog, kat day tulang tilinaon ti malukong. Basit nga sursurat ti panagyaman dagiti tattao. No anagen tayo nga nalaing daytoy nga istorya. Daytoy ket istorya nga pakay lanadan dagiti adu nga leksyon. Awan ti nasagraduan nga ibagana nga masarakan daytoy nga istorya di Biblia nga adda dagiti pakaadalan tayo nga leksyones. Adu ti tattao nga kaya daytag kiddaw kini Apo Dios. Adu dagiti kiddaw da. Ngem anyan nga nagladingit. Adu ti kiddaw nga handamot amupay wano di dapay agyaman kadagiti adu nga imbag inted ni Apo Dios kadakwada. Amuyo ti libro iti Filipos. Ibagana ditoy nga adda nga may kuykuyog iti panagyaman tayo kani Apo Dios. Amuyo jak makapagkararag nga awan iti panagyaman ko kani Apo Dios. Kadagiti adu nga bendisyon nga ipay na tinaldaw-aldaw adu kuma dayjay panagyaman tayo ngem dayjay panagdawdawat tayo. Kararag ti panang lukat to ti puso ken Apo Dios akas iti maysa nga gayem. No gayem mo mabalin mo nga ibaga. Agsipod adda dayjay riknam nga may konektar iti dayta nga gayem. Kastamot ni Apo Dios gagayem. Ti kararag maaramat daytoy nga pananglukat ti puso ti Dios akas iti gayem. Ti kararag adadong iti panagdawdawat lang iti ited ti maysa nga gayem. Ti kararag kakabsat iti panangammo iti Dios ken panakikadwapay ken kuana akas gayem. Inton songbatan na ni Apo Dios dagiti kararag tayo addaan tayo ti maysa nga Dios nga napudno. My God is real. Kuna di kanta nga nanggaganta yu ti daytoy nga aldaw. My God is real. Napudno nga gayem. Napudno nga Dios. Ket anyan nga nagimbag. Di na panangited na ti saan na matukod nga sagot. An nga matukod, taglaplaposanan nga bendisyon. Agsipod ta dagiti karkararag tayo. Nadada na naikuyog iti napudno na imposuan a panagyaman. No siyak ti saludsudin nyo gagayam. No agkararag tayo. Ited tayo. Dagiti panagyaman. Isu nga dagiti kararag tayo kuma adda kuma dadya panagdayaw tinasanto nga nagan ni Apo Dios. Adoration. O managayat ka a Dios anay langitan. Nakaskas daw ka nga Dios na mangipaay ka dagiti adu unay nga imbag. Dadya panagdayaw ka ni Apo Dios. Aging gana nga idaydayaw ta kini Apo Dios umay dadya panagyaman. Thanksgiving iti English. O Apo, agyaman kami iti biyak kay inted mo. Agyaman kami kay digiti taraon. Agyaman kami dati saan mi nga ipagrup nga umay
awaten mi da kita nga bendisyon nga glaplapusan. So nga kalpasan kakapsat da jay panang padayaw tayo, adoration. Umay da jay makonkuna nga thanksgiving, panagyaman, dito'y Amerika. Ado da kiti tattao nga malagip dalaing ni Apo Diyos nagyamang intuno, madano na ti Thanksgiving Day, iti kada Nobyembre 25. So da jay panagsida dati ado nga pabo, kan agrenek da, iti ado nga tartaraon. Haan laang nga ti panagrenek kan panang celebrar dagiti ragragsak. Kadwa tayo dagiti gagayem tayo pamilya tayo. Ti Thanksgiving kakabsat. Haan laang nga iti may sangal daw. Haan laang iti panawan ti Thanksgiving Day. Aldaw, kuma, dayta nga panagyaman tayo kani Apo Diyos. Gagayem kan kakabsat. Tatay nagkararag ka, tatay bigat, wano sakbay ka naturog, watay nakariing ka, wano sakbay ka nga nangan, nairaman ka di. Di pa nagyaman mo. Itinakaskas daw nga Diyos. Mamangmangtad ken ka, itinabuslon a bendisyon. Itinawdawan daw. Kakabsat ken gagayem, masapol tayo. Nga ti paset ti panagkararag tayo, kan ti panagbiag tayo, naptuan kumati adu, nga panagyaman, ngem dayjay, adu nga panagdawdawat tayo, kan panagkidkid daw tayo, kan ni Apo Diyos. Naduma ko tayo, apay nga ta nga, ang kumut maawat dagiti ikarkararag ko, kan ni Apo Diyos. Wala tad adumo na dyan pa nagdawdawat tayo kat malipaton tayo matin ti agyaman kadagiti bendisyon nginted ni Apo Dios. Kas ti istorya dagiti duang anghel. Adu dagiti tattao ti agdawat agkidaw ti tulong. O masugda kini Apo Dios. Ngam awan met da jerik na dang agyaman. Amuyo no ado ko mati panagyaman tayo kini Apo Dios. Uray saan tayong agdawdawat kini Apo Dios. Ipaay na dagiti kasapulan tayo. Taamuna ket mabasa na tapanunot ken ti pusom gayem ken kapsa. Anya kadi tirik na ti isip ken puso tayo. Entun sapulen tayo ni Apo Dios babaen iti karara. Anya day tangarik na ken ti isip tayo. Nagkararag tayo. Amuyon no sapulan tayo ni Apo Dios ti amin nga puso tayo denggen na dagiti araraw tayo. Denggen na dagiti karkararag tayo. Nasken gayem amamati tayo. Iti personal a Dios tapno magunod tayo dagiti panangsapol tayo as ereregta. Kini Apo Dios. No ipaayo iti amin a pusiyo kini Apo Dios. Iti panangaramid na dagiti amin nga pagayata ket ibaga tayo Apo pagayatam laeng ti matungpal hang nga ti pagayata. Manen daytoy ti kayat ko kakurihiren ti kararag tayo. At adumutten nga ibaga tayo daytoy pagayatan tayo. O kayat ko daytoy Apo. Kayat ko ni daytoy nga pulala nga iso daytoy ti asawaet. Kayat ko daytoy nga pagsapulan iso ti pagtrabahwak. Kayat ko nga daytoy nga lote wano balay. Kayat ko daytoy ited mo kadi Apo. Malipatan tayo maten nga kunayan no pagayatam Apo. Ket no ipaay mo. Agyaman aklaunay. Haan nga ti pagayata. Ti matungpal. No diket iti pagayata. No daduma pabasulin tayo pa ni Apo Diyosen tadajay ingkarkararag tayo sa bali mo ti sungbat na. Apay. Una tayo ipilit tayo madajay kayat tayo hanga dajay kayat ni Apo Diyos. Adu tatta dagiti tattao nga handa na ragsak.
kunada apayen nga kastimot tin tinapasamak ti panagbiag ko. Dahil ingkid-kid daw ko, ingkarkarag ko hamot nga iso ti sinumbatan ni Apo Dios. O may laing ti panagladingit tayo dahil kayat tayo mo't ti matungpal. Anga dahil kayat ni Apo Dios. So nga iyawat tayo kay ni Apo Dios gagayem no kararag tayo no anyaman dagiti pagayatan na. Katamuyo no ipaay ko ti amin a pusok kay ni Apo Dios ti panagaramid ko ti pagayatan na. Adu ti maramidan na wenno may tedda nga may paay kanyak ngem iti mapanunot ko adawaten ken kuana akas ko na ti Efeso 3 versikulo 20. Naglawak ko na tinasantuan nga surat gagayem. Agdawat ka. Agsapul ka. Agtugtog ka. Tanalawag nga kunana gagayem. Ijay libro iti Matthew kapitulo 7 versikulo 7, 8 ken 11. Ngay bagana ditoy. Anya akari anayted. Akukwak ken kasano iti natalged nga panang timud ken panang sungbat ti Dios iti kararag ko. No agdawat tayo, agsapol tayo, agtugtog tayo. Idinto ti inayat na ket imbaon na ti anak na abugbugtong nga mangisalakan kanya. Gayem dinggam da ito, awan dua-dua na denggan na ket sungbatan na. Dagiti araw po. Na imbaglaunay ti adal tayo. Tinusumaruno nga adal tayo, padasen tayo itong adalan. No apay nga adu dagiti tattao nga ito nagkararagda haan nga sumbatan ni Apo Dios dagiti karkarada. Apay. Sumbatan tayo ito sumaruno nga broadcast tayo. Sapay kumata, itultuloy tagdengay. Ngam ti saludsod tayo, iti dito nga kanito, anya ka di tinasken unay, apaset tayo. Iti panagkararag tapno sumbatan ni Apo Dios dagiti araraw tayo. Sigon iti libro, iti Marcos 11, versikulo 24, nalawag, nga nasken gayem, amamati ka, iti kinaimbag ni Apo Diyos at nusungbatan na, dagiti kararag tayo. Dadalaing talo nga sungbat ti kararag. When? Anya pa'y? Saan? May katlo. Aguray ka. Nalabit adun dagiti karkararag mo ket hampay lang sinungbatan ni Apo Dios ganyan. Wenno nalabit adda sungbatan ni Apo Dios ket nalabit adda ti panangilisi na kadagiti saan mo nga maawatan iti masamo. No apay nga saan nga inted dayta nga kidkid da wen. Wenno nalabit no kunain na ti wen nalabit isu data ti sungbat na ngem daduma kunana nga saan. Yung timadi ka dati ket ipilit tayo nga wunlat ta ti sungbat ni Apo Dios. Adu dagiti tattao tapta nga kasta kahit dala nga awatin nga sungbat ni Apo Dios ket wen. Nga maguray ka ni Apo Dios. Adda ti mayan nato asungbat ti tunggal aso akararag na may paay kempuana. Wen saan aguray ka ni Apo Diyos kumati mang bendisyon kada tayo iti panagtultuloy na panagadal tayo ti kinapateg ti kararag. Lalabit iti dayto ng aldaw. Sumbatan ni Apo Diyos na iti kararag tayo. O daman na iti panangilisi na nga iti mabanagan tayo maawatan lalabit ko na nga saan. Nga magsipod at dapay kayat ni Apo Diyos ang mapasama ket ar-aramidenen isagsagana pampanuanan ni Apo Diyos tinaragsak nga pagbanagan na sumakunana king katata aguray ka anak ko ipay kung tulay ka na sumba madamdama
O Diyos mi, ang managayat unay, andaan kami ti maysa nga Diyos nga napudno. My God is real, napudno nga Diyos. Namang sumbat digiti adong as-aso, pagpakaasi, ken karkarana. Bendisyon ng matitunggal kamaan, na mabalin mi, tiyang kararag, itinapnuan apa nagyaman ket kunaan mi, o amami, ang managayat unay. Diyos nga manangitan ti bendisyon ken kasi. Agkiyaman kami kadagiti adong nga imbag nga imbahay mo. Sikat ti mangidalan kada kami ti daytoy nga tao. Ken iti masangwanan. Agyaman kami launay pamindisyon mo kada kami. Iti daytoy nga aldaw tamag na kami ti pamating agtalagken ka. Agsipod na tinawat mi amin digitoy tinapateg anagan niya po may Jesus. Amen.